Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। Abu Ammar Jununi है हमारा रास्ता। Yar age Mog bagi uwá Bangladecót aiyóre moza failto. Báiyain, Rohingya zati baf báiyain, buijjó né? Yá hálot só, Mog bagir hálot só. Ekkána gorí goto hailla tuáñráre aññí icára dilam dé. Ín Bangladecór ekkána ekkána gura gara BDB ókkol neele diribo. Dehón né Mog bagir dóra. Bormar egul to farai guri dibo, yá zaga lodde, ín operation mari, ekkuare só abassa. Buijjó né? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottu dua. Añárar muúntu aigiyói aijja óilde cúkkurbar, añárar Rohingyar goribor hózor din. Hás gorí añárar muúntu aigiyói 8 tarík, 8 mac 2025. Añárar muúntu aiccí kessú zoruriya update hoó foré Rohingya zati baf báiyaindor maincór hála hariyót ehón bodoli zargói hísabe añárar yó ekkána buzái diya forer hálotor mojbur loiyóre kessú hotá hoiyúm bóliyóre aiccí. Ar kessú guruttofurno hotá Bangladecór kemfor mazé asó de báiyain, ni ziín niki hókolla ham goródde báiyain asó, etará yó kessú fúniyóre amol gorí faille bála óibo. Ar Bangladecór mazé yiántu Mog bagi kessú Bangladecór mazé dóra háiye de cúruttu ekkána gorí tuáñra sai faijjó. Toi yar age de asé tará moza fail, moza fail de hé hísabe yá de asé eçé Arkanor mazé zettór mazé Bormar military zok zettór mazé far, kessú kessú Mog bagi de asé Bangladecór Bandarbanor mazé focusing or fúañti de asé héçe, kintu ziín niki accíl hín zaiboilla giyé de héçe de asé héndilla Bangladecór RAB bahiníye operation goríyore kessú dóra háiye de ín goto BDB te aññí tuáñrare icára goijjílam. Toi tará de asé kuala kala ínoré de asé viral no goré. Toi kessú olfo solfo goríyore gura gara BDB ókkol de ín aññí tuáñrare bec bák no dahái. Hás gorí báiyain cúkuriya goró. Ar kessú Rohingyar hándani ziín niki giyói de zobanot nái no tour lotiyóre ARSA r fiçó uore de asé tuli dil de zulum goijjé. Baade, Arkanore dóngco gorí félaiye, maa boinore rape goijjé, kotol goijjé hoi hoiyóre Saudi Arabottu kessú manúic, Mog bagir uzu de asé, beca beci, Arkan Army, Arkan Army hoilde asé. Tóile ehón de asé Arkan Army, Arkan Army goijjil de hítarar mukóttu ehón Mog bagi ókkol niyele de nila kessú hotá yó onorare fúniyum. Duniya yar mazé báiyain, ekkán hotá onora mone raikká de ki honne, zindigi bór Allaye mouka ekzonore di di no táke, hámaka Allaye raite de din forok gore de híyan kessú hotár mazé uri aizar goi. Hotá buzí faijjó né? Tóile yiántu uggwá Saudi Arabor mazé uggwá Idris buli hoó de aññí de asé uggwá, lamba cura hín din no hoi, kiyólla social media mazé hotá hoile de asé beggúne fúna fúne hísabe. Ki de asé Naga Idris, mane ki héndilla ki hoó, aññí hono hoitó no hoó, aññí Naga Idris, sawor buli dhariba. Hén hoitó no, maincé hoó, hén hoitó. Toi Saudi Arabor mazé uggwá táke de Naga Idris, hén hoór maincé. Tóile íbar clip ekkán morare foóñsaiye, mottú de asé hotá yíanore, hotá fúniyore baade, kessú hotá loi faillám de, hotá yían ói, murubbi ókkole kessú hotá hoó de yían buzí faijjí. Toi incállah cúruttu tuáñra fúni faijjó, sai faijjó ekkána goríyore. Tóile yá ekkán fat. Tóile dusra fator mazé ar Bangladecór mazé dui fat, tin fat ói giyói báiye. Kessú de asé Rohingyar azadi saá de héndilla ói giyói, hotá keén gorí buzá foribó báiye. Hotá ekkán tuáñra zodi buzí no faro tóile tuáñrattu hoctho ói zaibo. Aññí honíkkare ubára fara, ubára gom hén hoibolla hoitó no, Rohingyar community, Rohingyar culture or mazé ki soli aiyér de, ki uri aiyér de. Toi muúmikká giyói de zobana hín or mazé, kessú abas dil de hín ya honilla bodolot de hín kessú tuáñrare zana diyum de. Tuáñra zodi fúnibar oddó di gele faidar mazé tákiba. Eçé fat di tin fat ói giyói Bangladecór mazé. Kessú de asé Arkanore azad gorí Rohingyare héçe bosót bari goríbolla fikir gorté ódun mazé Bangladecór pablik. Ar kessú de asé Bangladecór sorkar ókkol héndilla, army ókkol héndilla, Rohingyare zulum goijjé de inor bodola loibolla kessú gurut de héndilla asé. Ar kessú de asé Mog bagi loiyore, miliyore de asé, Rohingya inore de asé Mog bagir átor mazé tuli dibolla fikir gorér de héndilla kessú dui tin fat ói giyói. Tóile dui tin fat ói giyói de héçe uddúr uggwá fat asé héndilla, bálai de háiyore mani mujahid sonna dóriyore héndilla kessú hotá tará añár hañsé barbar diye giyói maincé, uggwá Bangladecór torfóttu, Bangladecór mazé uggwá murubbi sábe, añí nam no hoir. Toi hotá hotá hoóiyore de asé social media mazé saijjé de dahá zar, yián barbar añáre murubbi ókkol báiyain de tuli dórer hísabe. Añí yó de asé offline ottu online or mazé tuli di, WhatsApp hoó de hín, WhatsApp group ot hoó de hín online, hín duniyai no fúne. Hín tuáñra ehón tuáñra nize fúno de. Tóile social media mazé online or mazé tuli dór mani fura koume fúno, no zade hítara, no foóñse de hítarar hañsé foóñsiboi, hámaka fúnibo de hétolla. Zetólla onoráre kessú hotá mojburan hotá zana diya forer, hoó forer hísabe báiyain onorá ferecani no óiyo. Tóile añí kessú hotá onoráre hoi, onorá buzí faribá. Tóile ehón Bangladecor mazé, Arkanor mazé, Bangladec loiyóre, Arkan loiyóre, ziyán niki ekkán yar age ekkán mamela hotá tará kurgur gorí félaiye, ziyán hotá tará sollí. Hín de asé leçer beçer mikká ma ói giyói de, híyan dekér itará. Aijjó kessú montor, kessú maincé de asé, híyanoré dóri táikki de asé. Toi dóri tákiyóre baade Amerikar hotá yó félai no farer hísabe, ítarattú hondilla goillé, Rohingyar ziín niki mujahid ókkol asé, iínoré dóriyóre hon surote de asé gola feli faribó, ya fekir ar hodúnottu de asé, hon surote niki Arkanor mazé Rohingyare bosót bari gorí diyóre, Arkan yíanoré azad goríyóre bóri dibar zimma endilla kessú fikir. Kiyólla Bangladecor mazé ehón tuáñra dekór, alu anthi mikká ói giyé goi, zar zar fote tete beggún dol bañdíyóre, rasta boçe neeliyóre keén keén gorédde tuáñra deikkó. Tóile muúmikká Allahu alam hoiggó, hondilla to hondilla óibo de hín tuáñra dekíba. Toi añára to hono ere detail ot zaiyóre hono hotá hín hoó no forer hísabe. Tóile yar Rohingya zatir bútore ki óito sádde hín kessú onoráre hoiyum de. Tóile ziín niki yar age Bangladecor sorkar loi udda miliyóre, Mog bagir loi udda miliyóre de asé ham goríballa sailde kessú Rohingyar murubbi ókkol, Rohingyar leader ókkol, ítarar zubanottú ehón ki niyeledde, hín tuáñra fúni faro. Toi Fortified Right ottu ki hoito sádde, Mog bagi zulum goijjé de híinoré ar mottor Rohingyar leader ókkole condemn gorédde híino tuáñra dekór. Añára hoóde héndilla hoóde Arkan yiánoré hoóde Bormar military hoóde duñrai sárai hoóde añára hítarar dóri hoóde Arkanoré hoóde añára azad goríbolla saidde yíanor mazé tuáñra hoóde héndilla annoicca dór héng goiyóre de asé Fortified Right ottu condemn gorédde Rohingyar leader ziín niki duñrer ere bút loite aiyér, hétara hotá híin hoiyóre de asé online or mazé tulédde dahá zar. Tóile yar tulíle yar mottó hítara héndilla hoór, ar mottó hoódde ki, yar zattór mazé rasta firi zar goi, line zattór firi zar goi, hoódde yar Mog bagi hoódde Busidongor mazé hoódde héndilla am bábe hoódde rape goijjé héng goiyóre de asé, Rohingyar leader ziín niki Mog bagir loi milli de hétara asé, hétara yar mottó Mog bagi zul, ya Mog bagi hoór hoilé Arkan Army hoil, ya Mog bagi hoil. Toi hítara Cami, Dula, ziín niki Saudi Arab, ere Bangladecor mazé, Amerikar mazé, ziín niki Dula, Cami ókkol asé, ya tará yó hoó cúru goijjé. Tóile héçe bútore uggwá Cami, Dula, Saudi Arabor mazé, zibá niki Idris Auliya hoó, íte de asé ya hotá hodún tuli aiyér. Tóile zindigi bór hoói aiccé de hoóde ARSA ye zulum goijjé, ARSA ye moói maijjé héng gor, ya hoódde ki Mog bagiye moói maijjé héng gor. Tóile Idris, tui tottú yá hotá hoité age to bábi tána accíl né, tottú de age ARSA ye maijjé héng gor accíl né, ya zettór mazé tuáñrar gat zettót baijjé, tuáñrar fiçór zettót bari baijjé, mottor ya Mog bagiye goijjé, zettót din de asé ARSA ye goijjé bóli. Buzí faron né, ekko? Tóile báiyain, tuáñra yián hotá fúno. Fúnile añí tuáñra buzí faribá, añí itar hotá gán tuli dóri. Tóile lamattú añí kessú hotá hoiyum, añí tará kessú hotá buzái diyum. Buijjó né? Fúniso? Rohingya bái, beggún. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, bata, gom así, gom así. Bála así. Te hoó, ona hoó. Alhamdulillah, toi kessú hóbor buli decor bútore rakíbar no só, hom az hom. Bout dilla hóbor ókkol neelette asé. Te bout dilla hóbor táile te one hóbor buli óre ekkán no hoiba né, bana bagi maijjé de hín hoiba de né. Te yar age to din hoçé gila. Arkan Army ye 14 gán kabza gorí félaiye, Arkan Army ye to honikka ham gorí no faribó. Baade Arkan Army ye azad gorí félaiye, ar ekkán aikka bad diyan cóor asé, hín azad gorí félaiye, hén hoilé de hín ya gala moto Mog bagi hoór, yar age Arkan Army hoór, ya gala Mog bagi hoór. Ó beçain, tuáñra añár duniyar mazé beçain. Ki hoitam baade, ehón social media ma hoilé, tor attack goijjé, attack gorí din, tore hotá hoó, zin hoór, hínor óde óde rastar mazé loi zai de. Buijjó né? Tuáñrare yar age añí hoilam ki, tuáñra ziín niki Rohingya leader só miliyóre, Arkan Rohingya Salvation Army re, tuáñra terrorist banaibálla, ítarar video tuli dibálla fikir no faribá, añí hoilam de. Iyá, iyá tuáñra honodin zindigir mazé, hayator mazé tuáñra no faribá. Toi baade hoó. Cúfaiya hóbor ekkán neeli aiyér de asé. Cúfaiya hóbor neeli aiyér de, uin neeli aiyér de, tor maáre, tor bóinore, tor egana goccíre, tor faijjare, tor decóittare, beggúnore gang rape gorí mariyóre, boijjal bera di fura diyé de, Mog bagi hín uçí aiyér de, tui yar age hoóli de. Tui cán goijjé, añára sai, cúndu, cúndu, añára fure, fara gán fura, yara, añára sai, zettót ma fire, fire, zettót ma to mara cúru goijjé, zettót ma hári no fare, iye kessú uttor mikká, kessú dóu mikká, kessú Bangladec farar goi. Te ya hotá hín, ei zo siya Mog bagi, agi goi, Mog bagi, tore ya duppa diye falla. Ken, Idris Akku? Etodin ki hoiyécil, aijja ki hoiyé? Aijja kalla Mog bagi zulum goijjé, en gorí, yar age kalla no hos. Tola Arkan Army zulum goijjé de. Bade ho. Te hás gorí ehónor thaim or mazé Bangladecor hókumot ottu beca beci húciyar óibar zorurot. Bangladecor ze hókumot asé, tará to húciyar ór na, húciyar tará ói riya, duico añára hón gorí diye. Ítara húciyar, tará gottó húciyar, yar dec solar de. To tuáñra de tabboi, tabboi goró de no. Tui yar age Busidongor Rofikor tabboi goijjíli, bade Tungkin tará tabboi, Cuiman tará dhula. Tui hítara dendilla hó héilla tui hoti. Yar zettót mazé tor gar ore zettót bari, bari goijjé, yar tottú zettót Bangladecor húciyar goittó, abar Bangladec tor agottú tui húciyar. Buzí faijjó né, Idris? Te bade ho. Kiyólla hoité gele Bangladecóttu beca beci Mog ókkol e loi miliyóre Arkanor Maungdaw, Busidong, Rasidong mazé zaga loi tákiyóre Natala fara bonaiyóre, boniyóre 2024 or mazé ahéri genocide Mogor torfóttu goijjé de yíanor mazé. Te etodin hoçé gili, etodin tui bade areggúa óitu, goru dhaktor, bade, tui Cúkkuwajja Solimma, tuáñra hoitá de, Arkan Army, Arkan Army azad goron areggúa óitu, Naijjongor uggúa asé dé, Bachanir moidde uggúa asé dé, íte yó de hotá hín hoó cúde de, ya hoçé giyói tuáñra. Yá kalla no hoór, yá kalla, hámaká honó ekkán azad goitté manúic mora foré, héen ten hoilé de ni yala, yar age. Ar asé iye manúic ókkol marer, ma bóin rape gorer, héen 24 gonta guzor gile de tuáñra, te yá hoçé giyói, héen ekta corom kalla nai tuáñra to héen, tuáñra hánki maiya maiya dile héen sokku re biyar gor toratori. Héen obarar uzu hín, beça uggúa lofale hín, beça íbar uzu hobi, ar uggúa lofale beça ar uggúar uzu hobi, Tungkinor uzu lofale Tungkinor uzu hobi, Cuaimengor uzu lofale Cuaimengor uzu hobi, Rofikkar uzu lofale Rofikkar uzu hobi. Héen dile kalla tuáñra magi maiya maiya dile kalla, hánki maiya maiya dile kalla. Yar age hoçé gile tuáñra hín no hoór. Yar age te guzor de, maincé ma boin te guzor de, añára Mog bagiye marer, Mog bagiye zulum gorer, Mog bagiye gang rape gorer, marar guna agale mari mari óile hín tuáñra hoçé gila. Te etodin no hoó, yá kalla zettót mazé gar ore zettót mazé foror goi, gar ore zettót mazé uçer goi, zettót ere mara hara óiye, Arkanor mazé lora zara zettót mazé hara óiye, yá tuáñra legan ikká fidai diba laiyo, Mog bagi hoó cúde diya. Ken lage, ene, Idris? Bade hon. Beci Bangladecóttu giyé de Mog ókkol beci. Ken Bangladecór hókumote hoi fare, Bormar hókumote hoi fare, fura duniyaiye hoi fare. Ei hísabe thaim ibár mazé zetót 45 right e asé, ranga enza tuille, itara Mogore, e party ibáre, sontrasi party ibáre, bagi inore dabolai dabolai eme óite ICC óite sundor saise gorí ore tarare ziyán sasti gorí za gorer yián gorí bolla zetót asé ranga enza nelaiye. Baade lagatar yián tuke sudu gumane kol. Ora hotá eri gela zoggoi no, ora Idris hotá eri gela zoggoi. Pocibán aijje to ICC to zin niki, Arkanor Moge genocide goijje, gang rape goijje, manúic ókkol maijje, nese goijje, lynching goijje. Hín de tuáñra ítara de hoóiye, amotta ítarare, ar amotta condemn goródde, tor hodún dhula asé de, tuáñra zamai hodún asé de, Tungin, Nese Reng baade, Suemong, ítara hodún Mog loiyóre border goijjé hoódde hín tin kala hos, bana, eddikka ekkenna cóoródde lekkán kala hoói táko sóra. Te iín dóri dile hontar koumor muúntu attack goijjé engo. Iín attack gorídde no, tuáñra yar age goijjíla de hín tuáñrar example, e duniyar koumor muúntu tuli dóri de, dahá didde, tuáñra ki hoitó sódde, ki buzáito sódde koumore. Ín añára dahá didde, tuáñra eén hángi mai mai dóri boro gorí bekot dóri, ikká motta bal do, ikká motta bal do, ikká motta ekkán dóri deikko na, tuáñra de dórmo ziyán bála asé, yíanor mazé ekka cánti bikká rakíle, yíanor mazé zamara dekó. Attack gorídde no, tuáñra yar age diyé hoóila, Tonkin sáb, Neseren sáb, héngoi héngoi tuáñra Saudi Arab ottu Arkan Army añáráre azad goríbo, añára to beggún ottu mili táa foribó. Toi añára duwá minority así, Rohingya óilde dui lombor minority, tuáñra hoódde, tuáñra hoóile de tuáñrar goríkka ókkole hoóil diri, Tonkinor nizor mukót zubani nai asé. Rohingya bole dui lombor majority, Mog bole ek lombor majority, tuáñrar híine, tuáñrar group híine hoóila de. Tóile yá tuáñrar group híine 40, tui hoóde sódde ki 45 raite Mog bagiye zulum goijjé de tuli diyé gor. Yar ar moto tor 45 raite ar moto tor Rohingyar zindigi ki asé? Leader asé, hítarar moto, hítarar hotá híinore condemn gorór. Buzí faijjó né, Idris? Keén hoitam bura tore? Idris bodnam hoitam né? Hé. Te bade hoó ar ki hobi de? Buzí no hoór. Hé. Harim madi, bera bisi faram madi, hondela gori, solai, solai, maikka hotte. Há, solai, solai, maikka hotte. Hé. Ino tuáñra, ya bade unti military hukumotor support no gori hojje Arkanor uore. Há. Te mamala hodin gul háiye de, ehón Mongdo Buzidong Rasidong ottu, e Bangladecóttu farail de Mog ókkol, Bangladecór modde wapesi ói zar goi hoddin gela, hóbor ókkol fa zar. Tui uçá hoiya hotá hoódde, tui hoiya hotá, ín añárar hoiya hotá hoódde tui. Buijjó né? Hoiya hotá no hois. Yar atóttu hoó fore de ki hoó na, ya ki Arkanor mazé manúicor maijjé de, gang rape goijjé de, Mog bagiye genocide gorédde, Mog bagiye mal ókkol hári lodde, hín hobi de niki, tor ziín niki goríkka ókkol asé, tor ziín niki baba ókkol asé, hétara Bangladecór mazé aiyé gori gori, ziín niki bul level asé ar ki, hítarar gam bála óiye, niki Arkanor mazé zaiyóre, Arkanor mazé miliyóre, bade Rohingya de asé refugee Arkanor Mog bagir átor mazé dibolla cesta gorédde, hín bála óiye. Toi hín din ekkán hobi no, tui bana hotá, tui zaiyóre yián faiyóde ne, uin no hot niki tui hotá? Há? Ede sako? Tui hotá uin no hos? Mog bagire, Mog bagile Kuki Chin loi miliyóre Arkanor mazé zulum goijjé de hín de yad gori faror. Mog bagile ore Rohingyar ziín niki activist asé, ítarare miliyóre de asé. Iye, Cuye Mog direct hoiyé na, añára hoóde boro Mog bagir boro gom mazé hoóde añárare endilla endilla hoiyé, hé hoiyé na. Cuye Mog direct hoiyé, hítara tuáñrar loi, tarar loi boro gori hotá tara hoiyé de, yián sabut asé na? Hé, ARNC Council, ARNC Congress maijjé de tara. Toi hín din kela tuli no faros. Hé? Ya zettór mazé halot zettór mazé ulta sulta degór mottor, ya ki ói giyé goi. Tuáñrattú yala de asé, legain firai diba laiyo. Tar tabbe gora na arer. Hé na? Beçain tuáñrattú beçain beci corom lagon sa duniyar mazé. Hé, enke tabbe gora zindigir mazé boda ziba, anda ziba, ín fara ekkan no faro beçain. Saudi Arab mazé asé beçain zar zar ham gorí tete duwa bak hoódde, e dóilla politics hotá ín kella hoódde. Yar age ín no hoiyóre fori gili. Noóile tui hoói asé tor ziín niki, tui tuáñra ziín niki fora huzo, huzo, Saudi Arab gile, hítara, giya, foribar ere tui ziyán hotá tuille yíanore condemn goijjé né no goré, ekkán husal lise tarattú. Tui te buzós falla condemn goijjé hoilé, tui ekko honna tonna goijjós falla. Há? Abar duniyar mazé maincór tabbe gora hoóde baf maiye tuáñrare duk gorí, mehénnot goríyore, bañc kaçi, gas kaçi, fonná barai de, ar ekzonor tabbe gorí bolla na, tui zeddúr buijjós eri. Buijjós né? Ar ekzonor tabbe gorí bolla no, tor dula gorí bolla Allah banai de no, tor bera. Ar ekzonor sami sai gora félai de goi. Buijjó né? Yar zettór mazé yar age hoóli de, ar asé iye maijjé, ar asé iye fara, tuáñra iye ala fele, te yar Mog bagi ki gorér de? Tuáñra zettór mazé yar gorér, yar tuáñrar gat bazi zar goi. Yar thungi niye hoi zaiyér, yar thungi niye Mog bagi hoór. Kiyá sin no fadde dekí, no fabibo deké de tolla. Buzí faijjós né? Te eddúr óile tui buzí faijjós. Tui ar moto hotá tara lamai faijjós mazé, te Rohingya leader ki gorédde, ín ekkán hoi aiccé na, beggúne buzí fare ba. Tui bana iya bana Mog bagir hotá hoódde, te Rohingya leader ki gorédde, ín ekkán hoi aiccé na. Buzí faijjós né? Eçé Bangladecor kemp or mazé hon na, sair dinna, sair dinna komiti banai banai, komiti banai bút lodde. Hé? Dala manúic óite, hala manúic óite, beggún meyé de, ekká lamba gura óite, undi báñgi hoi faribi né? Ya hoçé giyói, ya nizam giyói. Ya folana zindabad híin no hoór, ya Kongres híin hoçé giyói, Kounsel hoçé giyói, ya hoçé Mog bagi zettót mazé endilla gorér, ítarattú ya lalla sar dile firi giyói, ya beggún ya Mog bagi faccór de giyói. Ó bazi, duniyair mazé beçá tuáñrar dóilla endilla, endilla beiman munafek ókkol tuáñrar dóilla manúic ar no táibo. Zindigi bór hoiyé de ki hoór né, ar de maijjé, ar de maijjé, ar de debba bái, ar de maijjé, ar de debba bái, adá bori uçá matiya no zano gom gori uçá. Tuáñra hoilá de uçá monot uri uçle, ekkán hotá behasóra mikká hotá hoó de. Tuáñra yar age ki ki hoilá, ki ki no hoilá, ín beggún zana asé né? Tuáñrar dóilla activist ókkole, tuáñrar dóilla héndilla Rohingya leader ókkole, tuáñra ARSA re hótom gorí no faribá zindigot, zindigit no faribá. ARSA ttu ziín cíyar héçe gañrai giyé goi. Toi ítarare tuáñra no faribá, ín faribá thaim giyé goi. 8 bosór zettót uggúa farire tuáñra engori hótom goittó sailé de hótom gorí no faro. Tuáñrar politically, tuáñrar siyasot loi ar no faribá mumkin. Ya zettót bári ói zargói de, dhoóñr ói zargói de, agagura keñzala zargói de, héçe bútore ar no faribá. Tabboi gora féla de goi, sóñra bore tuáñrare yar age añára hoiyí de ki hoó né? Tuáñrattú zodi Rohingyalla ham gora foredde óile, ham gora no foille tuáñrar báttun tuáñra hoó goi. Rohingya zodi ham gora foredde óile, Rohingya leader boitte hoó de gile, Arkanor mazé ziín niki hók olla tíaikké, hók olla mader, hók olla abas der, maa boinor bodola loibolla tíaikké, Mog loi lorai gorér, Mog loi maramari gorér de, iínore añárar mujahed, añárar iíne añárar foran basai faribó de, iíne usila loi añárar hók faiyum de, hé, zetodin no hoó, tuáñralla rasta nai, tuáñrar sit nai. Sóñra bora akol táki de, beggúne mili zuli, Arkanor mazé zibá asé, íbare asé, muúntu ano, saijjinna, saijjinna guru íba tuáñrar íba ar no solibó. Ki goríba de tuáñra hotá, tuáñra manúic hoçé faiba? Manúic to lage na, lage né? Há? No faribá de inkalla goittá. Tuáñra hók hotá hoilé mottor, eçé hodún maincé attack gorér, ya hók hotá hoóidde, ine attack gorédde, no hók hotá hoóidde. 8 9 bosór baade saiyó tuáñra faijjó né, no faro, laásottú besara, uba dabai goittó giyé, héçe dase tuáñra héçe ottú bót diyóre dase ke sar hodún tuli diba giyé, tuáñra hono táibar dara diyó de no, íbar gá íba nize, nize baze dara diyé de kiyólla, zanor boro hoóde ege biyaram olla buli ore hámaka za bore, zale dóribo de yían íba zaneyó nize. Hotá buzí faijjó né? Tóile Bangladecór DGFI ókkole tarare beimani gorí ore héilla goijjé de. Tuáñra hono íbare dóri faijjó de no, 8 bosór besi gorí no faro. Te iya, iya, íbar halotor mojbur loi ore tuáñra héçe zaiyóre ki goródde ya? Fíçe ore biyaram tuli zodde aró. Kes baza dibolla dumuró de hín añára hoi fari. Te hétolla meherbani gorí gozzoibba ham héilla tabbe gorá hín félai de goi. Hotá lamba ói zargói bái. Tóile yián to hotá Bangladecór kessú hotá onora fúniso, uggúa murubbi hísabe barbar morore kilip yián di di táke, hísabe onora fúno, fúnile hoddúr sóiyi, hoddúr golot só. Toi eçé dagottu tuáñra dekíba, só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bunyanul Imanor jomi member, Allah bekkúnore bála rakók. Añí hodin eçé sóbi di. Azgor beggúne amol gorí ze ze zar zar báiyaindóre tete hoói diba buli beci acá gorír. Onora kilip duiyán ekkán óile hámaka fúniban. Añí ekkán haze giyí, ehón añí goillé, añí goillé dito saidde hoi, oinno lainottú eçé far gorí no zanitto añí. Yián olla buli dite ekká somossa ódde, ei jinissan hámaka beggúne fúni loiba buli acá gorír. Ónolde ki jinis onora dekó na, sóbi ín sinno na. Hás gorí Cottogram bibágot, gura Bangladecót zedún no de, Cottogram bibágot edún dobol ún diyé ya. Jinis ún diyé, únor befare ekkán kilip hoi. Jinis ún óilde, óde óde loti sára sul loi, ol jiniyar Afgani sázi, mujahed sázi, ei fucák ún eçé bútore hoyek department asé. Endilla fucák ún eriya. Toi manúic ólore dawot dibo. Mone goró tobligi dawot dibo, jihador dawot di, manúic ólor holizar bútottún loi, manúic únore Cottogram bibágor mazé hás gorí, ei manúic ólore bibránt félaibolla, mujahed forisoy di, ún óilde óde óde sorkari manúic. Hoddúror uoror manúic de onora sini loiba buli acá gorír, hotáre tani tuni loiban. Itara toblig ola sázi, mujahed sázi, zaga zaga mehénnot gorér, mehénnot gorí. Keliyar mujahed nama manúic zun asé, únore musi félaibolla ín Amerikar cokranto loi jinis ín óiye, ínottún sotorko tákiba buli, ar zeddúr faro dur nizor báiyoré, nizor imani bái zará asé, ítararé uciyar gorí diba bóli beci acá gorí, e cokrantottú basiba bóli acá gorí. Iínottú zodi basi no fari de, tóile beca beci hóti óibo añárar, hás gorí. Iín tin farbot elakat óite dóri Cottogram bibagor mazé dobol gorí diyé. Ehón ete yendilla diya, kintu iín fori, zubba, misuwak, tosbih sóra, mosóite mosóite zaga zaga dawotor ham cúru goijjé une. Ehón kintu sinite bul no buzí, ere beci asé kintu onore endilla gorí uggwá sistem dahái diyé diya. Sulo endilla dóilla, Tisara sul mujahid Afganinnan. E sistem loiyóre zaga zaga hás gorí, ze zagar mazé giyé, Allar hukum accíl iyót giyé yián di ekkebare buzái diyé de, uggwá kimoti báiye, hás gorí onorattún ei jinis unottún uciyar táka foribó. Jinis un óilde beci bák ikká diyé, ei Muhaimor mazé beci bák, Muhaim elakar mazé, Cox's Bazar elakar mazé diyé, jinis un óilde marattok hóraf jinis, un kensar bemar Amerikar fon di zibá bortomane ehón asé. Yá ze zagattú hotár miyollang zibá ehón bortomane asé. Íbaye sokare jinis iyen diyé hoito sar diriya. Eriyar kessú kimoti manúic ókkole. Acá gorí onora buzí faijjón. Hotá no buzíle tani tani buzí loiban bóli acá gorí. Assalamu alaikum. Añárar molvi sábe kessú hotá hoiyé. Toi hás gorí ore Bangladecor kemor mazé asé de baf báiyain, maa boinain, ziín niki hókolla ham goródde báiyain, beca beci huciyar. Tóile beca beci politik gorí ar Rohingya loi ore politik gorí bóle manúic ókkol neli zargói. Tóile hás gorí zar zar bóte te basi faribólla, basibólla onora fikir goró. Tóile tuáñra ehón tuáñra yá buzí faribá, tuáñra muúntu, Rohingyar muúntu diya ere Rohingyar lidar buli hoó nam diyóre ki goríba de yá nizore nize bába zinda goró. Tuáñra Isara bile cinga tude de he dunudda tuáñra Rohingyar lidar ziín asé híine miliyóre Arkanor azadi aní no faribó de yían tuáñra dimagottú ana goi, buzí loi goi, golai loi goi. E héilla gorí faribó de, ítara maze maze aiyóre bade uggwá campaign goríbo, uggwá campaign goríbo, uggwá dase héilla dol óiyore meeting goríbo, bade uggwá BDB goríbo, online ma sáribo. Te añáráre support gora foribó, añáráre hoó foribó, tuáñra zodi añáráre support goró de añára ham gorí faijjum, mumkin hín hoó de. Tóile tuáñrattú zodi asól ham gora foribó de óile Arkanor mazé zetará sina lagai di, Arkanor maa boinor bodola loibolla de ekké hítarar fúañti join óiyore ham gorí óre mumkin ham gorí no faro, tuáñralla Arkanor azadi hoó de nam no diyó, bacón no fúniyo. Allah taala añárar báiyaindóre Arkanor mazé ham goródde ítarare Allah taala gabi abas gorouk, beca beci cúkuriya. Toi cúkuriya gorir, Allah taala hár ek báiyain, maa boinain, baf báiyain dua goríba. Toi nizor hókor báiyaindólla dua goríba dile onora. Bec kom óile maf gorí diyo. Cúkuriya gorir. Fúniya, buziya, hoiya, hóbor doiya, zedún asó beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.